Mwengana ki? Mbuyande. Mbuyori. Mbuyande amatukamange. Amatukamange sana. Na kiori. Mbuyande kabisa. Yani osirete. Anga ikuachite naye gwasirire pi. Ngande. Na kurigirigo. Kuriri kwangainete nanya gokorora. Nje nanya ukungaina buri. Riri nagotebe tingwanchite kabisa. Gantaino choche lakini nkwanya gochapi. Yaga kiwa nche ninche ngwanjite muno. Abana omokorore nkagwachite. Ya mokora. Nche 1 2 3 nkonya gukora iga. Ayena kiore. Mbuyande kabisa ngachikoganyoira netoche tipi ngakoganya mpaka ukagenderera ninkwanya koirana mpaka na chire bono ntebona mangana mpanga mangana mbuyande naki amatukamange naki abantu bari buya pi kero muntu mbuyare nenche mbuyande abali nagoteti ngwanje toka akorra kwangangite kwankane ya ma naki gwachire tepi yani nkwanje te no moyo no yani nkwanje yani tingo explain nore ayo mweli nango rangeri na omweli na ingie kebe maite wana kona inkirega boys wana ntebya ngona kia mangana koirete tawe tumata iga tata tuli moga ngira ngora musote to kwangita wana kinta ite ko guita kona goikirange iga nane maite gaki inche kona ikirega obokonyi mboro ngone rene ngora ngio kumanira tinda omana rene ntebi inki mangana narali karangere sang tia kolengere litata tia go sosi mangana ichi sokoro lakini omweli tia ngatainoche mchando tugwetera na mekongo mate na musani ono maite ndagote bigento manyana oranko nyangasina neresa gose no maite ne bintu okoboli gose nje gachi solution direct ndebya abana roche maite njara chire minto bobe njara bono na maite na bono goto bono karatiga maite go kongerese njara nane moisone na korangeri to kole chidili na maite ukanga gota ne chidine chimbe wana kinjara nande goso nande gwachakira mangana chikwere ni chiri wanted aya na atigire rende enjare gaso na kiesoet bono noroche maite na ngasino gwato borimo ngwatu rubore manande bono maite tete gwachakira gaso mwana ya tari gendo maite ngasangwa turuborimo oborimo boro ni mbwate echa ni mbwate aba umeto bebona riri kwangangite nchenka bukano choirane na chiete bo mari bari nkanyoro mwana geto mujane basobo ni meteime lakini omu yose ni mbangete nyangi December bana riri kwa chiete nchenka teba tori koirana gaki mana ko tebeti onganye lakini wante tinkoirana ori marboga tochiete koirana nchenga chikokoganya toiraneti anchenga teba bona emyaka yane nkwerire mete na chiete nganyoro muisikigete koruma mari bamari omuya abasobo ne mete imera lakini no muya riri kwangete gochapi yani ukagenda ukamurigi bona kwangete gochanga koganya tochieti yoche gaki nchinangete gaki makenda ngakoganye gocho ndigi nkwanganyete bori makera rituko yani nkakuganyego na konya kuganyande ririnko bore timino kanga gontebyo gante yo chonte imarobo kaenda pi to bono ngo utamaiti tata bono aki abaro ni mete tata omino lakini tontebe timi ya no mete minta gaki na kuganyire gocho ndigi igono kansolie nyange enyangi na bongo kanso gogonte ingo kora tore nae na bongo akira pasta to kanso konya kubansa mwigana na kuganyeto kanga gocha one gento yatigere kwanza nonye ni nyoma ni nkora one ninche nkwamwa alafu ngase utige skuru alafu muskoli minto igo muskoli minto ngomoiga alafu nchiginkwirane skuru ntige skuru na chenje birengero libina bwate liri skuru tindi gotiga maite tigana rakoboli mwisiko mino ntochi ya matata umusiko mtomi yabobe umusiko kolema ogotorecha gaste era ragote maite njenga nchete girlfriend eri yane bano gaki oli okora enda edili 1 2 1 2 ondetera litoke gochia edili 1 2 esode ilianto bana gaki ya gaki sister yabanya koenda mache gali nya kondetera mache incha konywa mache gaki mama maite bono kuligio muntu morakonyane oringo akungaina igono na onyoro ko muntu konya kole mama toke gaki ndiria matoke agochaga kwama ojega lituko iga ochire na kanto na aragira mandasi gochia mwete sister yago titinda akana tali mobi na batoko maite lakini na teba ko tema tole
bona gakinki yararete tari bob Ihu musikori manya mugondo ayete. mugondo aro ni mweta max Ori omete no ori bamuramba gogocha arabata cho no mukali. ori konya gagotachaba muna ta kongita Ya hata kugoita huwanja gobe gakimuira aya arafu nchiginkwira ne skuru inko bona tiana kuburi dende ginko moira bona ori kiara nko baruseri ndeme chando ime chano ngo baru bona ane mota ite konsaba etikene mbalete no ngombe no nyeyemo ngase ekineke ama tumbo iga turageri toroje tokole bona gakinyambe kinki ndarete sini manya bono ndurene naki kwa moirira tutigare igo wose ne michano na baruseri igu tutigare yao tigakuoga ndebya Yani rindore andisamuiga Enyangi na bongo kanso lakini esimi yane nesirete kanga nabona kira pasta motebia kanso ri nyangi esimi agasira esimi yane yasirete nari ne tepigipigi timeti bose no mumro yo irete ona timbo ati simi sa ona mpaka nkeka alafu ngende nteipasta bono konga tokore nyangi okonga ina nande kwa tindi gokonga ina timbo ati simi wate simi kora ama timbo ati simi check yasire timbo ati simi bona igone simi gwanchete bose ni nchonche lakini toaka no esimi yu togenda noka kaya kore nyange ibono ya ose igoto nganchite nande nkuanchite lakini monyame tu tigaye ngende kansuri nyangi tokori nyangi nae bona umete ningwanchete nago tegete ningwanchete esimi nabo nchengore esimi no chogore irioko gora bono na rioko chakondigi ya esimi ose wantete no nganchete bona igo nande tote tokori nyangi nae ya monyame kore nyangi bona enchite tigangende tiganchenkore tera esimi nga ikabia ay kore nyangi bona igona mo baby ya no tete kora twale iga gukomoira manyo muskuri yago kwanya kirigento arafu to aitoira ne skuru momocha kubogi mangari yo kenje skuru rasmangi na ne muna to kwana no mubibi yone amata amangana rasmanya rengereri yake tigana ne skuru manya skuru eli se ngonya kwende campus skuru aro mbali gweta manya skuru eli kwanza nyekumi principal yeto ne somete bolyo kera ndwanya kwenda onde mwezi tanya go so campus na kiwa yokunya kugu afadhali njengo temande sabu na chemistry bona ntaite bona umatege ntekebekere kyo kontena ki ngire sister yago yo nyambeki lakini nane nchake korwe bintu iboneke gaki sister yago igubo gaki moira toira na nchengende skuru asa ngijo kwa mocha kobogima no wato boremo ukirene skuru mumururi mino manya utiangote ukirene skuru mumururi mino kusikia rubori mugochimate utama etinga yugo chikumanyara ako ni pi bona tete ntike nyambeki gali onyakonde no bori gosimo mocha kene rubogima bogima bogima bona mate nyambeki mate gentongo bata mondo muna nyambeki afadhali okaki Umuntu muna nyambeki arache gali anyora bana no 10 bono sinya senko akachira bamura ngase ase bono gakena yitoro rusi ndage ya ugakibono ne rora go chande birengeredi pi ugakira bana ro tora kwano gakeigo tige paka muna kware muna toy karansi teiga nimete bono chisa ichiga ibinto mbiragendrete bono na barache ga chisa cyose asa press ga sweetheart mwana ebine bimi amangano ya nyambeki nabonkolengeredi mwete nimboete nabonko barusi mechana manyo nabongo barusie mechando nayo ndusio bechando naki tindi ko rukende bona gakine kingo rukende ndo na baruserie nde yemo enda neba cyane gakimotara to gocha nanye gali na no tore cyane kwa 50 manya lakini kora ngirira nyambeki arafu amangana ndi ninche ninkoro skuru nyambeki nago tengo no kolengere ndandengere bono utigana moto ri na mete kwa nenge songo aye ori abana bawo meta ako basomi pi ori abasomi gakite gaki form tiri njero moto kwa ne skuru umangaini bobe namwire naki nabonkolengereri lakini nabonkolengereri igento gokora naki emanye kolengereri wachagali kwa konya gotore cha kiremerho lakini kero kwa mwirire na mwirire naki ngo mwirire nani ngoira ne skuru okora motiga naki tigara igu umweli kwarangi mwete naki nagotai mwiso to ende gali okanga nani gwachangera koreto motu na base ko gotigero mwiso ko mino mwichandike ne titobe mweto ngechinda soke gochiga twarura rendo bono uche kontigera agasi to ikira akindu igitwa kolera nandi kwa twara bono otibo obonguru injega ngokomani nda base ko batigero mechano mwete mwena tatu mino no morebe na mwete nje na sabira balebi abange
Kuna kontena ki nakiba ntoko chaka gusaba. Wana mangana tata ngayarwa. Kama tata Nyo nyanya. tato miru nero kole tega mo chandegete. Kama tata nyari gete nyomba bono ntubwati kende tokori gake. Tata nyari gete bu. Mangana nyambe inko ya rengere linde. Naye rengere muno gocha gotori cha kwanza tigana ara umete kwanza muno gwambekire gaiga chisanga gete chia chire natagere komera no mo baby yogake. Bona tigana ara agenda kwanza naranyu esoda matiaba monye gutuma gukorengere mangana. Manyo yo nengo gusaliare. Ya taransali na ngochanda ekararengere ira nagali chisokora se kwarenge ninje ngorusio kabiri. Tororane